Ministry of Education, Department of School Education and Literacy para Pradesh laga sob school ke International Women Day March 8 te manabi kuishe. Nagaland Board of School Education para itu khobor janaishe, women empowerment laga rasta te digdari aha opor aru gender equality opor sabole manabi koi kena janaise. Ministry para maiki khan ke gyan para empower kuri kena age loi jabole kunba activities kuribi dishe. Special morning assembly te women achievers laga opor kotha kuribo paribo. Women professionals khan kotha kuribo paribo aru nijor laga area te inspirational maiki opor essay bi likhibo paribo. Maiki faculties members aru staff ke honor kuribo paribo. Nohoile bi maiki laga mamla opor te workshop kuribo paribo koi kena janaishe. Menstrual hygiene opor bi awareness kuribo paribo aru maiki bacha laga nutrition opor parents teacher meeting bi patibo paribo koi kena bhabna dishe. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 10 in Global Chapter, and for Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.